En la vasta y antigua tierra de Uz, vivía un hombre de rectitud insobornable, un hombre cuyo corazón latía en armonía con el Creador. Su nombre era Job, y su vida era un canto de prosperidad y devoción. En sus dominios, los rebaños pastaban libres, el oro brillaba bajo el sol ardiente, y su familia era un jardín de amor y alegría, rodeado por el murmullo de risas y bendiciones. Job era hombre íntegro y temeroso de Dios. Se apartaba del mal con firmeza, y sus manos generosas nunca cerraban la puerta a los necesitados. Cada día alzaba su voz en oración, reconociendo la grandeza del Altísimo, y sus labios proclamaban justicia y humildad. Pero en los reinos celestiales, más allá del alcance mortal, una sombra se movía entre la luz divina. El enemigo del alma, ese que siempre busca destruir al justo, se presentó ante Dios en el cielo. Con una voz retadora, cuestionó la fe de Job y dijo: ¿Acaso Job te honra por nada? ¿No será porque lo has bendecido en todo? Entonces Dios, que todo lo ve y todo lo sabe, permitió que Job fuera puesto a prueba, para que el mundo viera que su fe no dependía de lo que tenía, sino de lo que había en su corazón. Así, la fortuna de Job fue puesta en juego. Sus posesiones fueron arrebatadas. Su ganado y sus sirvientes perecieron. Y en un instante, su hogar se tornó en silencio y dolor. Pero la prueba no terminó ahí. La calamidad golpeó con mano implacable. Y los hijos amados de Job fueron arrebatados. Sus risas transformadas en ecos del viento. Su cuerpo se cubrió de llagas ardientes. Y el sufrimiento físico fue espejo de su tormento interior. Su esposa, rota por el dolor, se acercó con el alma. Y le dijo: ¿Aún conservas tu integridad? Maldice a Dios y muérete. Pero Job la miró, con lágrimas y verdad. Y le dijo: Como suele hablar cualquiera de las mujeres insensatas, has hablado. ¿Recibiremos de Dios el bien y no el mal? Job era un recuerdo olvidado entre ruinas. Y entonces, llegaron sus amigos, Elifaz, Bildad y Zofar. Lo vieron de lejos, y no lo reconocieron. Rasgaron sus vestiduras, lloraron en voz alta, y se sentaron junto a él en la tierra. 7 días, 7 noches, sin decir palabra, porque vieron que su dolor era demasiado grande. Y al 7º día, Job rompió el silencio, gritó su lamento al cielo: Ojalá nunca hubiera visto la luz. Que se borre el día en que llegué a este mundo. ¿Por qué el sol sigue brillando para quienes sufren? ¿Y la vida continúa para quienes llevan un corazón cansado? Mis suspiros llenan mis días. Y mis lágrimas caen sin descanso, como un río interminable. Sus amigos, uno a uno, comenzaron a hablar. Primero Elifaz: ¿Acaso el inocente perece? Corrige tus caminos, vuelve al Creador, y Él te restaurará. Pero Job no hallaba consuelo. No hay culpa en mis manos. Aunque grite, no hay justicia. Aunque clame, él no responde. Uno tras otro, los discursos fueron lanzados, como flechas disfrazadas de consejo. Querían explicarlo todo, juzgar, condenar. Pero Job, aunque herido y confundido, no maldijo a Dios, solo pidió entender, y clamó con el alma: Si pudiera presentarme ante él, si pudiera oír su voz. Y entonces, cuando el hombre cayó en el abismo del silencio, cuando todos sus argumentos se agotaron, el cielo se abrió, y el Altísimo habló, desde un torbellino: ¿Quién es este, que oscurece el consejo con palabras sin saber? Prepárate como un guerrero. Yo te preguntaré, y tú me responderás. ¿Dónde estabas tú cuando puse los cimientos de la tierra? ¿Quién trazó sus medidas? ¿Quién mandó a la mañana que se levantara? ¿Conoces el camino donde mora la luz? ¿Puedes tú guiar las constelaciones? ¿Das tú al halcón la sabiduría para volar? ¿Eres tú quien pone alimento en la boca del león? ¿Tú diste fuerza al caballo? ¿Y sabiduría al corazón del hombre? La voz no acusa, enseña. Dios no destruye, revela su grandeza. Y Job, en su pequeñez, entiende lo que no entendía. He hablado sin entender.
Mis oídos habían oído de ti, pero ahora mis ojos te ven. Por eso, me humillo. Y me arrepiento, en polvo y ceniza. Y el Altísimo no olvidó al justo, aquel que, en medio de su dolor, nunca maldijo, aquel que preguntó con lágrimas, pero nunca se rebeló con odio. Y el Señor restauró su vida, y le dio el doble de lo que había perdido. Sus amigos regresaron, y cada uno le trajo oro, consuelo y honra. Dios le concedió otros 7 hijos, y 3 hijas, tan bellas como la aurora, y les dio herencia como a los varones, rompiendo la tradición, porque en su casa, la justicia de Dios era para todos. Y vivió Job muchos años, viendo crecer a sus hijos y los hijos de sus hijos. Y cuando llegó su hora, partió en paz, no con las manos llenas de riquezas, sino con el alma llena de gloria, porque el justo no siempre es librado del dolor, pero en el fuego es donde el oro brilla más fuerte. La historia de Job no es solo antigua, es nuestra historia, porque todos, en algún momento, hemos perdido algo, un ser querido, un sueño, la salud, la esperanza. ¿Y qué hacemos cuando todo se derrumba? Cuando el silencio de Dios parece ensordecedor, cuando las oraciones no cambian nada, cuando hasta respirar duele. Job lo perdió todo, y aún así, no perdió su fe, no porque no dudara, sino porque eligió confiar, incluso cuando no entendía el porqué. Esa es la fe verdadera, no la que necesita milagros para creer, sino la que resiste cuando el milagro no llega. Tal vez tú también estás pasando por tu propio desierto, y te preguntas, ¿por qué a mí? Pero recuerda esto, el oro se prueba con fuego, y el alma se fortalece en la tormenta. No estás solo, Dios no se ha ido, está contigo, en lo invisible, y cuando todo parezca perdido, ahí comenzará tu restauración. La historia de Job no terminó en ruinas, terminó en gloria. Dios no solo le devolvió lo perdido, le dio aún más, pero sobre todo, le dio paz. Así también será contigo. Después del llanto, vendrá el gozo. Después del silencio, la respuesta. Después del quebranto, la versión más fuerte de ti. Y cuando llegue ese día, entenderás por qué tu alma tuvo que caminar entre cenizas. Para que aprendieras a levantarte con alas. El justo puede caer, pero no permanece caído. Dios lo levanta, y lo levanta más fuerte que antes. Inspirado en el libro de Job.